khăp, dŏ jing ƀu thâo rup hĭ. Čŏk sre ta anŭn biă rai mơ̆ng kŏ čư̆ rai, tơk ngư rai, rai pơ anai, mơ̆ng ƀan, rai pơ anai, thâo pơčơi kơ ñu, thâo pơñik kơ ñu. Thâo pơrŭt kơ ñu tơk anŭn. Hiư̆m mơ̆ kâo khĭn jĕ anŭn, khĭn jĕ ôh. Biă lah. Khĭn jĕ ôh. Rơ̆k săč ñu anŭn, rơ̆k kiăng anŭn, rơ̆k kiăng anŭn, tơm rơbŏ kâo ngă anŭn. Pơ kâo lĕ, kâo anai kơ tai, kâo kơ jĕ anŭn. Anai kiăng, ngă dŏ ñu, kơ đe jĕ mơ̆n, ƀu kiăng. Anŭn yơh. Mơ̆n ngă ƀu kiăng lĕ, klei ngă ƀu kiăng lĕ. Ta ƀu ƀăng jing sa, anŭn yơh. Yơh, yơh. Pơ ta dŏ, pơ ta dŏ, pơ yăt rai plơi rai ta đưm, pơ čar rai, pơ yăt mơ̆ng ngă, klei khăp ôh. Ngă ta jing rai, pơ jing ôh, pơ jing. Pơ yăt ngă anŭn, sang ram sang anai. Tê yăt pơ tê anai, lăt sang pơ pơ mĭn anai. Đĭ anai, ih, yang tha, wah pơ mĭn yăt mĭn pơ jing plơi. Anŭn kơ, ih ngă, bruă. Tơ ñu năng blŏ, blŏ, tơ mŭt jing wơ̆t, pơ anai đăk lăm anai, anai yăt anai, ngon đăk tai anai. Yua lĕ, ih lĕ ayŏng ta ƀuh, yua dah tơlơi hơdip mơnuih ta ană ƀôn sang kơƀah tơlơi hrăm. Ih lăng tơlơi hil bơneč, dah ta pơhil, dah tui dah ayŏng ta pơhil. Mơ̆ng thŭn ta yơh, ta pơhil tui kâo hăng ih mơ̆ tui ñu. Yuan mơ̆, Yuan ñu hil mơguah anŭn, ƀiă, ha mông tlam anŭn, ñu mơak ih gơ̆p ñu. Ta mơ̆ng hil djă thŭn djă blan tam yơh. Anŭn jrê lah, anŭn ƀu thâo plih anŭn. Anŭn ta kơƀah mơ̆n, ta kơƀah tơlơi hrăm jing. Ta ƀu hmâo sĕ đuaĭ hyu pơtring dih tring anai ôh. Yua anŭn kâo ƀuh tleh mơ̆n tơlơi hơdip ană ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi tui ta kơdih anŭn yua hăng Ơi Adai, yua ta hmâo tơlơi đaŏ đôč lah. Ta thâo lŏ gŭ ƀiă lah. Ƀu hmâo djă tơlơi đaŏ anŭn ta ƀu blah pơnah dơ̆ng ta lu anŭn yơh. Ta ƀu pơdjai dơ̆ng ta. Ta ƀu pơdjai dơ̆ng ta yơh. Anai yua ta hmâo tơlơi đaŏ đôč tui anai. Kâo lŏ mă bah anai, anai mă. Kâo lŏ đĕ bơni hă. Kâo ƀu lĕ pơglan ñu nao. Kâo ñu anŭn yang mă yang khai kâo. Tơ mơ̆ kâo lŏ či kâo bơni phim prăk tơ mă. Anŭn. Ƀu yang rơ̆k nao tơ lah. Kâo ƀu rơ̆k ôh, kâo nao či kâo bơni prăk, yua kâo rơ̆k nao, yua biă mơ̆ng kâo lah. Kâo ƀu ngă tơ anai, kâo tơglan, kâo tơyap lah. Lah. Yua mă kơ mĭn tơ mă. Drơi ta sat dih, mơ̆ rơ̆k či mă, ƀu thâo. Lung lĕ ƀu thâo, čŭk čung lĕ ôh krĕ. Anŭn yơh. Nik dih. Tleh ană ƀôn sang ta yơh. Anŭn mông anai ta bơni, Ơi Adai lĕ bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang tơ ayŏng tơ kơmơi ruă ruê hmâo 30 tơm mơnit. Anŭn mông anai kâo khăp pap mơ̆ng ih ayŏng hŏ, ta hmâo mông dơ̆ng ta ruê biă, tơlơi ană ƀôn sang ta dơ̆ng. Kơ tơlơi bơni ană ƀôn sang lăng. Bye bye, bĭ plei yap yơh. Čang ră ayŏng adơi plei pla ta, plei anai plei ataih čĭ tơngai ñu hmư̆. Čang ñu khăp ră gơ̆p ñu, anăm ƀu djik, anăm rơ̆k pơhil ôh. Yơh, yơh. Ƀu mĭn djik pô, jing hŏ jing rĕ čar, čang ŏng tơdjik ră krač. Nô, mĭn ču ñu blŏ. Ngă hiam ơi. Či pha ta tăng, ƀu lŭk ta thâo. Čang tơdjik yang ŏng rĕ nao, hiăp mĭn thâo, thâo. Čang kơ tŏng mĭn, mĭn nao pơčar ŏng blăk mĭn, mĭn. Mĭn lĕ ta. Mơ̆ mơ̆ lĕ dih dong. Ñu thâo lah, yua ñu nao Ơi Adai khăp abih bang. Yua anŭn nao Ơi Adai ih lĕ. Yơh, yơh. Tơdah Ơi Adai ôh, hrih, hrih, ƀing ñu ƀu jing lŏn. Ta ƀu nao kơ ôh, nao pơr djai lĕ ta, nao thơlan djai lĕ ta. Yơh. Anŭn. Ñu mă anŭn, ñu yua lĕ nem, ñu anŭn phung anăn ih. Pơ anŭn. Ñu anŭn hră, anŭn hră ih čăp ñu ih. Hŏ ñu tơña, hŏ ñu tơña ih mơ̆ tơ ñu ih hmâo sang hră mă lăp kơ̆t mơ̆ng Việt Nam ñu tơña mơ̆ anŭn. Ih kơ̆t ih hrăm ñu tơña mơ̆, hrâo brơi mă bruă. Ñu anŭn. Ñu anŭn ih thâo mĭn anŭn kơ ñu. Ih lĕ ƀu thâo ôh, anŭn čang ih lĕ hrăm hră tơ̆ng lah. Anŭn lah. Tơ̆ng lah. Pơ ta nao, ta klĕ nao hrăm hră, pơ ta hrăm prăk kơ ta ƀơ̆ng tla sang, prăk kơ ta ƀơ̆ng. Prăk ñu lah hrăm hră ñu tla sang, ñu čem ta lah. Yua anŭn kâo lĕ anŭn mĭn khăp dih lah, mĭn lah, ta hră, ngă sang hră anai, anai. Ñu brơi prăk duh sang, brơi kơ anŭn, brơi kơ anŭn. Kâo lĕ lŭng mĭn lah. Mĭn lah dŏ Việt Nam lah, dŏ čar rĕ lah, mĭn rĕ lah. Kiăng đuaĭ anŭn, anăm čem ôh ñu lĕ rĕ lĕ. Anŭn lah. Anŭn lah. Kâo dua thŭn dŏ, dŏ hrăm hră nao anŭn. Sa hrăm hră anai. Hrăm hră nao anŭn. Anai, anai, hiăp anai, anai, hiăp mơ̆ng kâo anai. Kâo lĕ ñu lĕ anŭn, today, good morning, ñu anŭn. Hrơi anai anŭn, mơguah anŭn, mơ̆n. Anŭn, mơguah anai. Tơlơi good, anŭn. Ñu truh kơ tơ̆ng klăm anăm yơh. Tơnŭn anăm, ăp anai, ăp ŭt ning anăm yơh, anŭn. Bơ anai pơtô ih anŭn, anai pơtô ih anŭn, tha hă đai? Lah. Anai pơtô ih anŭn, anŭn, mơ̆, mơ̆. Mơ̆ anai, Grammy anai. Grammy hă? Kâo tŭ kơ ta, ñu jin kơ ta, ta tha ñu yua. Čơđai ta krăp phép yua anŭn. Anŭn hă? Anŭn hă? Lơ̆m mơi anai, tơ anai, rơdra, pơ anai anŭn glông ta năng đĭ ñu, rup ta năng, ta năng, ta thâo năng, ta tơmơi. Ñu lơ̆m khư năng ta anai, mơ̆ng tui kôč. Anŭn ƀă, glông anai, ta kơ tơdĭ, yang tơdĭ la, kơ anŭn, rơ̆ tơ tơmơi anŭn. Anŭn hă?